Kali ini saya akan membuat video bagaimana mengatasi AC yang ribut. Jadi angin itu terdengar seperti suara ombak. Nah, kurang lebih bunyinya itu seperti begini teman-teman. Ya, jadi terdengar seperti suara angin yang sangat kencang. Nah, pertama-tama yang harus teman-teman lakukan adalah membersihkan filter indoor AC ini. Jadi Anda bisa melepas indoornya kemudian mencuci filternya, ya, atau sekalian saja AC-nya langsung dilakukan pencucian karena penyebabnya biasanya adalah karena terlalu banyak debu yang melengket di bagian kipas indoor ini yang menyebabkan kandas ya di bagian bodi sehingga terjadi bunyi seperti angin. Nah, ataupun filternya itu dipenuhi dengan debu ya, maka angin tidak dapat bersirkulasi sehingga menyebabkan bunyi seperti suara angin yang kencang. Nah, jadi untuk solusi saya adalah bisa dilakukan pencucian AC ya. Silakan panggil teknisi untuk mencuci apabila AC-nya bunyi anginnya sangat keras. Nah, beda halnya apabila bunyinya itu keras seperti ada suatu benda yang bunyinya kletek-kletek, maka itu biasanya kipasnya sudah lepas dari tempat yang seharusnya sehingga kipas itu kandas dengan bodi, ataupun dinamonya itu sudah mulai aus sehingga bunyi daripada dinamo fan indoor ini itu gesekannya sangat keras di dalam dinamo antara rotor dan stator dinamo tersebut sehingga menyebabkan bunyi yang mengganggu. Jadi masukan saya adalah silakan dicuci terlebih dahulu AC-nya apabila terdapat bunyi yang mengganggu. Setelah